buenas tardes familia, buenas tardes gente, buenas tardes chicas. Acá les presento el unboxing de campaña 14 de Violeta. En la tapa está Violeta Montero, nuestra fundadora. ¿Sí? Le abro un poquito, es ella. Muy bien, la fundadora. Bueno, esta vez vino una caja y voy a empezar a mostrar. Comencemos. Por aquí me encargaron los especieros de acrílico con tapa negra. Venían en este modelito. Me encargaron 12. Dejaban 3, 4, 5, 6. Vamos sacando 7, 8. La base, no lo puedo abrir porque es un encargo. La base donde van los especieros. Bueno, por los más estarán por ahí. Por acá tenemos, me encargaron Magic Glove, la Eau de Toilette. Es riquísimo el perfume. Y esta contiene, vamos a ver por aquí, 50 miligramos. Bastante grandecita. Bien. Seguimos. Por acá también me encargaron una crema de enebro Bienestar. Esta cremita la recomiendo porque es muy buena para dolores. Es para masajes con músculos cansados, físico o practican deportes. Es muy buena esta crema de enebro. Esta trae 85 gramos. Bien. Por acá tenemos, me encargaron un tensillo 5 en 1 de Star Pastel, vino en color rosa. También me encargaron ese de cuchara medidoras, muy lindo el colorcito. Por acá también tenemos este cierra bolsa mini por 4, bastante grandes, vinieron en color verde y rosa. Por acá seguimos teniendo los contenedores de los especieros, perdón, de acrílico. Faltaban estos 3, eran 12. Muy bien. Por acá tenemos los bols con división pastel para poner galletas, cereales, yogur o lo que quieran. Me encargaron 2. Vinieron en color rosa. Bueno, por acá también tenemos, no se ve mucho, pero le voy a dejar una fotito. Es un batidor con medidor pastelo. Le voy a dejar una fotito porque no se ve. Muy bien. Por acá también tenemos, me encargaron un palillero negro con tapa aqua. Bien. También tenemos un set de cucharas pastelo. Estas están bien duras las cucharitas, vinieron de este color. Bueno, por acá también tenemos, es hermoso el vaso y contiene, bueno, este es medio milímetro sería, o medio litro. Bueno, dice viva la vida, es precioso el vaso y bien durito, viene para tomar, es térmico. Bueno, también tenemos por aquí un rallador pastelo, vino en color violeta con base, bastante duro, muy bueno. Bueno, tenemos por aquí el lácteo líquido, pedí, este es nuevo. Este se pinta las uñas, primero se pone este látex, se pone la pintura arriba y después se saca. Vino de este color, lo estaremos probando, es el nuevo. Bueno, seguimos con, me encargaron de maquillante bifásico con pomelo natural para cutis normales, mixtos o grasos. Muy bien. También tenemos por aquí, me encargaron la crema para rostro con aceite de almendra, vitamina E, me encargaron 2. Bien. Por acá tenemos, este es nuevo. Es un porta sachet Evolution, por eso le dije que era nuevo. Vino en color verde.
También tenemos por aquí la tacita de pom pom. Es térmica. Es bonita. Bueno, tenemos por aquí los jaboncitos Croqui y el otro de Ringo. Estos los recomiendo porque tienen un riquísimo perfume. Bien. También me encargaron los pica ajos, vinieron en color rosa. Me encargaron 2 personas diferentes, vinieron en color rosa. Son muy buenos. También tenemos por aquí de Bijou la pulsera gamuza corazón. A ver. Es así. Y aquí está el corazoncito. Es bastante bonita. Tienen unos detalles ahí. Bastante linda. Bueno. Encargué de Stand Up la crema nutritiva nocturna para pies. Es muy buena. Toda la línea de Stand Up es muy buena. La recomiendo. Esta trae 90 gramos. Bueno, me encargaron por aquí la mascarilla facial antiedad renovadora. Esta trae 30 gramos. Bueno. De la línea Silkies tenemos 5 esmalte. Este es Cine Shine. Son preciosos los colores. Son esmaltes en gel. Acá tenemos otro. Este es Mauve Seductor. Se me traba la lengua. Es muy bonito. Mauve Seductor. Bueno, por acá tenemos otro. Eran 5. Este se llama Star Violet. Este es el nuevo, es el que tengo puesto. Con destellos, como si fueran polvillo de oro, así. Es el destello. Bien. Por acá tenemos el Borgoña embriagador. Es precioso el color también. Bueno. Acá tenemos otro. Este se llama Radiante Red. Son los nuevos. También tiene destellos. Miren qué precioso. Bueno, acá tenemos una muestra de la pintura. Ella es mi hija. Este es Radiante Red. Es precioso el color, ¿ven? Muy bien. Bueno, seguimos. A ver, me encargaron un bol con molde Savarin Pastelo. Vino en color verde. Le estaré dejando una fotito como lo puedo abrir. Te queda el molde. Se usa para flan o gelatina y cuando lo das vuelta queda bellísimo. Bueno, también tenemos por aquí. Esto es vendría a ser para colocar el celular en el auto. Es una sopapita y lo colocan al celular. Bueno. Tenemos por aquí otro especiero. Por acá tenemos de la línea Allegro. El esmalte se llama Chicle Fluo. Está precioso. Bueno, casi ya vamos terminando. Por aquí tenemos una banda para puntos negros. Viene una unidad. Muy bien. Tenemos también por aquí el protector labial Pepitas de Uva. Me encargaron. Esta es la tercera vez que me lo encargan. Es muy bueno. Por acá tenemos, bueno, catálogos. Encargué en demo el bálsamo reparador con olor a coco. Estaremos probando qué tal. Muy bien. Y tenemos la crema nueva 3 en 1, nutre, humecta y repara. Esta trae esperen un cachito, 110 gramos, bastante grandecita. Muy bien.
Y tenemos las muestritas Jo, se llama la Eau de Toilette que va a salir. El perfume es agradable, me encanta. Bueno, tenemos también por aquí los copetineros negros. Estos estaban en 170. Me encargaron 2. Bastante grandecitos. Bueno, por último tenemos el Buenas Noticias. Aquí están las Eau de Toilette. Tenemos para las que son zafiro, esmeralda. Tenemos aquí, está en promo. Esta es el primer de maquillaje. Está barato. Bueno, tenemos nuevos lanzamientos de maquillaje. Perdón, de baño de crema. De la línea Joe. Van a salir los maquillajes también. Bueno. Y también tenemos los outlets. Bueno, tenemos por aquí, me mandaron 3 catálogos y no tuve premio. Esta vez no tuve premio. Van a venir en la caja siguiente. Bueno, chicas, espero que me den un like y les haya gustado el video.